יא? It's open? Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין י ד, סעיף ט'. So היינט מיר ענדיגן די די בנין סתירה. און מ'גייט אנהייבן, און מ'וועט שוין מארגן אנהייבן אוהל. מארגן ווי האט א סיום אויף מכות, some people האט מען געענדיגט, some people געטיילט מכות, איך קום אלס די טיילן חלק, אבער so מ'דארף זעהן ווען מ'גייט עס טוהן, אפשר מיר record ן שפעטער. הא? ניין, איך קום פארן פארן טיילן. So די זאך איז אזוי, די זאך איז, אז מ'גייט ענדיגן דא וועגן ממערך, ס'הייסט דאס איז נוגע פאר let's say זאכן וואס someone asked מיר אזא שאלה, א מענטש ער וויל לייגן וויאזוי הייסט עס, שעוה, wax אויף זיין braces, מענטשן האבן braces ווילן לייגן אין די back, צו מ'מעג צו נישט, soap איז באוויסטע שאלה, שוין דאס איז זיין האנט, צום סוף, לאמיר גיין שנעל. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', מותר להפקיע לחתוך קשרי השפוד, מ'מעג, ס'איז געווען אמאל אזוי, א מענטש האט געהאט א שפוד, אזא זאך וואס ער האט גע. הע? פאר צו גרילן. און אויף דעם האט ער געגרילט, און ער האט צוגעבינדן, ס'איז געווען א שטריק וואס צוגעבינדן אדער די עסן אדער די צו די צו די שפוד, כדי עס זאל זיך האלטן. איז מותר להפקיע לחתוך קשרי השפוד שקושרין בטלה או בעוף הצלי וואס ווען מ'מאכט על האש. יא ווען מ' שוין. פארוואס? זאגט די משנה ברורה דפסיקת החוט מותר בדבר תלוש כנל בסימן זה ואין בו משום מלאכת מחתך, ס'הייסט נישט מחתך, שאין מקפיד על המידה. בעצם we didn't go into too much מיט די אלע barrel שאלות, אבער איינע פון די גרויסע שאלות א גאנצע צייט איז מחתך במידה. וואס איז מחתך במידה? מחתך במידה איז א מענטש שניידט אדער עפעס אויף א געוויסע מאס, א פונקטליכע מאס, ער וויל דווקא אזוי, ווייל דאס האט עפעס א חשבון. So אסאך פון די זאכן איז אייביג די שאלה פון מחתך במידה. דא האט ער זאגט זאגט ער אז דו ביסט נישט מקפיד אויף די מידה. למשל ביי soda bottles, יא, ביי cans, איז איינע פון די מיני cans, יא, איינע פון די גרעסטע שאלות איז, צו דאס הייסט מחתך, דו ווילסט די פונקטליכע size פון די מויל. So אויב דו ליידיגסט אויס די גאנצן, okay, דעמאלטס ווילסטו זיכער נישט. אפילו אויב יא, דא רבי שלמה זלמן האלט אז ניין, ס'איז פונקט אזוי, if they would make אביסל bigger or smaller וואלט גארנישט געשען, you wouldn't be, זיי מאכן אזוי, מאכסט עס אויף. ס'דא וואס האבן געטענה'ט ניין, דאס איז א whole חשבון וויאזוי זיי מאכן עס, ס'דארף אריינגיין לופט, ארויסגיין לופט, נישט צו סאך, נישט צו ווייניג. שוין, depends ה, depends ווי מ'קוקט עס אן, אבער די, גאר אסאך, הע? יא. So דאס איז איינע מקפיד על המידה, אויב איך בין נישט מקפיד אויף די פונקטליכע מידה, אויף די פונקטליכע איז עס נישט קיין פראבלעם. כזה פסק המבקע עצים לחתוך לחתיכות גדולות, א מענטש האקט העלצער אויף גרויסע שטיקלעך, איסורו הוא רק מדברי סופרים, משום עובדא דחול, ער ארבעט שווער, א וואכענדיגע ארבעט, והמקע לחתיכות קטנות, א מענטש האקט קליינע שטיקלעך, חייב משום טוחן, ואם מקפיד הוא על המידה, חייב משום מחתך, אפילו בחתיכות גדולות, אויב ער האט א פונקטליכע size וואס ער וויל, איז אפילו ביי גרויסע שטיקלעך איז ער נישט עובדא דחול נאר דרבנן, איז ער עובר שוין אויף מחתך במידה. קשרי השפוד. מעג מען עס אויפמאכן צומאכן די ידען, פירות הקשורין או תפורין יחד בחוט, א מענטש האט אסאך פירות אויף א שטריק, מותר להתיר לחתוך החוט מעג איך עס שניידן, איך ווייס אדער מענטשן וואס הענגען זייער די פלייש אדער what's those things called, דער פלעגט אזוי הענגען, יא salami, שוין אויב א מענטש האט אזא מין זאך מעג ער אויך שניידן די שטריק פון דעם. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י, שין י ד סעיף י, חותמות שבקרקע, ס'איז די זעלבע זאך אזוי ביי כלים האט מען געזען חותמות, ס'איז געווען געמאכט צו שטריק צו האלטן, אדער א, צום ביישפיל פון האלץ האט מען געזען, דאס איז געווען אנגערופן א פותחת, חותמות איז מער ווייניגער שטריק, חותמות שבקרקע, כגון דלת של בור, ס'הייסט פריער האט מען גערעדט פון א שאפע, וואס איז א א זאך וואס איז נישט מחובר, יעצט רעדט מען פון מחובר, שקשור בו בחבל, יכול להתירו מעג מען עס אויפמאכן, דלאו קשר קיימא. הוא, שהרי עומד להתיר, זיין פלאן איז עס אויפצומאכן, בעצם גייט ש י ז, מיר האבן א גאנצע סימן, א קליינע סימן אויף אלע די דינים פון קשר, bows, די אלע זאכן, אבער דאס איז פאר יעצט, איז וויבאלד ס'איז נישט געמאכט לקיימא, איז עומד להתיר איז מותר, אבל לא לא מפקיע וחותך משום סתירה, ער טאר עס נישט צושניידן, דעמאלס איז ער עובר די וואס די סימן רעדט דא, דאס איז סתירה, ודווקא שעשוי לקיים על מנת שלא להסתירה בשבת, אבל אם אינו עשוי לקיים כלל, מותר, ומטעם זה, מותר להתיר דף שמשימין אותו לפני התנור, ושורקין אותו בטיט, שאינו עשוי לקיום, א מענטש האט אזא, אמאל האט מען געוואלט פארמאכן די אויוון, האט מען גענומען אזא האלץ, ארויפגעלייגט, און מען פלעגט לייגן אזוי טיט, אזוי מין strong טיט, ס'מיינט בלאטע אביסל, אפשר אביסל, אביסל, ווייל מען האט דאך עס אויפגעמאכט. מעג מען נישט שמירן דארט, און מעג עס אראפנעמען ווייל עס איז נישט געמאכט געווארן צו בלייבן דארט, הייסט עס נישט קיין קיום, הייסט נישט ביסט עפעס סותר יעצט. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן מ ג, משום סתירה, דכיוון דהוא מחובר לקרקע, יש בו משום בינוי וסתירה, שלא להסירה בשבת, וואו שטייט שלא להסירה בשבת? מ ד איז געשטאנען דווקא אז זיין פלאן איז נישט געווען זאל בלייבן דארט, ער האט נישט געמאכט אזא מין וועג. יא, אלא במוצאי שבת, אבל אם אין דעתו להסירה אף במוצאי שבת, גם להתירו אסור. דארף קצת קשר של קיימא, אויב דיין פלאן איז צו לאזן אויף א לענגערע צייט, איז עס אסור. Somebody was asking אין בית מדרש once אזא שאלה, אויב איינער צובינדן זיין זיין cabinets אין פסח, יא, צובינדן מיט א שטריק איינס צום צווייטן, איך ווייס, זיין טיינל איז דארט, און ער דארף יא עס אויפמאכן אין אין און זיין פלאן איז געווען צו פארמאכן ביז נאך פסח, דא איז מכור לגוי שטייט, און אזוי מ'גייט לערנען אז איינער פארשפארט עס פאר לענגערע צייט הייסט דאס א קשר קיימא, שאלת צו ער מעג עס אויפרייסן, אויפשניידן אדער אויפמאכן אפילו. יעצט אויפרייסן, אויפשניידן איז מסתמא סותר maybe, אדער אפילו אויפמאכן קען זיין דאס גייט אריין אין די איסור פון מאכט אויף א קשר, מאכט זיך, אזוי ווי ס'איז דא מאכן א קשר איז דא אויפמאכן א קשר. קען נישט? וואס די timer רעדסטו? די שטריק? ס'קען זיין, בעצם ס'ווענדט זיך מסתמא אין די אמת וואס וואס ס'איז, אויב ס'טאר זיך נישט אויפמאכן דעמאלטס ווערט עס מוקצה, מסתמא ווענדט זיך עס אין די בעצם די דין, אויב ער טאר עס נישט אויפמאכן, אויב ס'הייסט א קשר קיימא, טאר עס נישט אויפמאכן, אפשר צו ווערן מוקצה, מסתמא וועט עס ווענדען אין דעם, אז נישט, אפשר הייסט נישט מוקצה אויך נישט. אפילו אויב יא, ס'איז יכול להיות אז ס'הייסט א כלי שמלאכתו לאיסור, ס'קען זיין ס'הייסט א זאך וואס איז געמאכט צוצובינדן, כ'בין נישט זיכער, קען זיין ווענדט זיך וויאזוי, אהער, כ'הער נאר די רבי'ס טענה, ער טענה'ט דא אז אפשר הייסט עס מוקצה. Okay, י א. זאגט די הייליגע מחבר, אסור ליתן שעוה או שמן עב בנקב החבית לסתמו. So, די אב מלאכה, ס'דא א אב מלאכה, די אב מלאכה איז אזוי, א מענטש האט הויט, און מ'האט געדארפט מאכן גלאט, מ'האט יא אראפגענומען די די האר, אראפגענומען די bumps, און געמאכט גלאט געמאכט, דאס איז די איסור פון וואס איז געווען אין די משכן, פון דעם איז דא תולדות וואס דאס איז anything וואס דו גייסט שמירן, creams, any זאך וואס איז דיק, און די ריכטיגע שפיץ איסור איז אויף שעוה, שעוה איז זייער א דיקע זאך, שמירסט שעוה, דאס איז די ריכטיגע ממרח. אדער ממרח, whatever the right way to say it. יעצט די חזל זאגן אונז אז שמן עב, א דיקע שמן, עט זיין אסור אזוי ווי די אזוי ווי די שעוה. Now, ס'הייסט מ'דארף דענקן וואס איז די דאורייתא, וואס איז די רבנן, און יעצט דארף מען דן זיין היינטיגע זאכן וואס מענטשן האבן, צו ס'איז אייביג דומה אדער נישט, let's see. א מענטש האט אזוי, אסור ליתן שעוה או שמן עב בנקב החבית לסתמו, ער גייט צו פארשטאפן א לאך וואס ער האט, מפני שהוא ממרח, איז דא א פראבלעם פון ממרח, נישט אלס בונה די בויסט די כלי, ביסט ממרח די שעוה, פירוש רוח שיחה, משיכה, טיחה, מריחה, סטייה, ענין אחד היא, און היינט אין כ'ווייס ענגליש אדער אידיש I don't know what this is וואלט מען עס גערופן שמירן, okay? אבל בשאר דברים דלית בהם משום ממרח, הואיל ואין היין יוצא אז, וויבאלד ס'קומט נישט ארויס קיין וויין, מותר. וואס איז דאס? ווייל ס'איז דא עפעס א שטיקל סתירה, בית יוסף איז דא פרעגט, ס'איז דא עפעס א שטיקל סתירה אין די גמרא, ענטפערט די בית יוסף א נפקא מינה צו ס'איז שוין דא א לאך וואס ס'רינט ארויס וויין אדער נישט, וועגן דעם זאגט ער אזוי, אבל בשאר דברים דלית בהם משום ממרח, הואיל ואין היין יוצא אז, מותר איז עס מותר, ואם היה היין יוצא דרך הנקב, אסור לסתמו, אויב ס'איז דא א לאך, ארויסגעקומען שוין וויין, דעמאלטס אין אנדערע ווערטער ס'איז דא א גרויסע פראבלעם דא, איז ווען דו פארשטאפסט עס ביסטו עובר אויף אויף מאכן א כלי, אפילו ליתן בו שום דרך הרמה, so א מענטש וויל טון אזוי, ער וויל נעמען קנאבל, ער האט א קליינע לאך, אדער איך ווייס וואס, וויל ער נעמען א קנאבל אדער א איגערקע און ער וויל עס אריין push ן אין דעם לאך, so דאס הייסט בערך הייסט א הערמה, ווייל בעצם ס'איז נישט מבטל דארט, ס'גייט נישט זיין איינס, אבער די עולם זעט אויס, ס'זעט נישט אויס גוט, איז דאס שאלה צו ס'איז מותר אדער נישט, די דין גייט זיין אז א תלמיד חכם מעג דאס טון. ביצה, לאמיר זען. ואפילו ליתן שום בדרך הרמה לומר שאינו מכוון אלא להצניע שם, ואם הוא תלמיד חכם מותר לו להערים בכך. לאמיר זען צו ס'איז דא א תלמיד חכם היינט אדער נישט. הא? אה. Very good. So דאס גייט זיין, דאס גייט די, בעצם גייט שטיין דא אז מ'מעג. ס'איז אסאך זאכן ווען ס'שטייט תלמיד חכם מיינט איינער וואס פארשטייט הלכה און ער לערנט דאס הלכות, און אסאך מאל האט א געוויסע יראת שמים, ס'דא זאכן וואס שטייט יראת שמים. יא, כ'מיין איינער וואס לערנט די יעדן טאג דישי די הלכות היד נאר ער האט ער ווייסט וואס צוצוגלייכן וואס נישט, ער נישט ער קומט נישט און האט געהערט א הלכה און ער פליעט ווייטער. איך דארף זיכער דאס זאגן ניין ביי די שיעור. okay, מ א, שעוה שמן עב איז אזוי, אף אף על גב דאין מריח בשמן, אסור, דגזלינן אטו שעוה, שמן איז א גזירה, ודווקא שמן עב, דווקא די דכיוון דשייך בו קצת מריח, אסור להחליף וועט מען זיך קומען אויסמישן, והאי שעוה צריך לומר, דהכינה לתשמיש באש, מען וואלט עס צוגעגרייט, ואם לא כן בלאו הכי אסור משום מוקצה, אויב מען האט נישט צוגעגרייט די שעוה איז דא א פראבלעם פון מוקצה, דלאו כלי הוא, והכינה לכך ומותר לטלטלו, ולא גזלינן שמא ידבקנו בכותל, כ'האב נישט מורא טאמער ער וועט עס גיין אנשמירן אויף די וואנט אדער דבר אחר, דאף אם ידבק, אפילו מען לייגט יא דאס, איז אינו אלא מדרבנן שמא מריח בעת הדיבוק, שומן וחלב, דינו כשעוה, איז דין אזוי ווי שעוה. יא, ס'מיינט אבער א דיקע פעטנס ממריח, וכיוון דהי משום חשש מריח, אסור אפילו אם אין מכניס השמן בתוך הנקב, ווייל ממריח, גלאט מאכן, איז די האט נישט קיין שייכות מיט א איסור מיט בונה סוס און anything, ס'האט א דין אז דו שמירסט און מאכסט עפעס גלאט, אלא בהנחה בעלמא על גבו מלמעלה וגם אין חילוק בזה בין תלמידי חכמים לעם הארץ, ס'איז דא א איסור דא א איסור, מותר, די גאנצע נפקא מינה די גייט נאר זיין ווען די פושט אריין עפעס א שום דארט, דאס איז נישט קיין עכטע בונה, דעמאלטס האט מען מתיר געווען דרך הרמה דורך א תלמיד חכם. מותר איז געשטאנען דא מותר רעדט מען פון דרך הרמה, שטימט? יא? am I making a mistake? ניין. אבער שאד און לעסן מען רייך, אה, איז אויב ס'קומט נישט ארויס קיין וויין שטייט דאס אין מותר, היינו אפילו להכניס לתוך הנקב, דהואיל ואין היין יוצא אפילו בלי תיקון, איז לא מחזי כמתקן. מיר רעדט מען דא א גאנצע צייט פון א מחזור, נישט קיין עכטע בונה, ס'זעהט אויס. ואחרונים כותבים דעיקר כדעת הרמב ם שחולק על זה, וסביר אז אפילו אם אין היין יוצא דרך שם, גם כן אסור ליתן שום דבר בתוך הנקב, סא אין אנדערע ווערטער נישט אזוי ווי די תירוץ, ווייל ס'איז דא אנדערע תירוצים אויף די סתירה אזוי האט מען געזאגט, און זיי האלטן קענסט עס קיינמאל נישט אריינלייגן, משום דהוה כעין בונה, אלא אף על גב דהנקב למעלה ולית ביה משום בנין, אינו אסור כי אם בדבר שמתמרח. די גאנצע שאלה גייט נאר זיין. דארף מען אנדי דן זיין ווען ס'איז דא ממרח אדער נישט. אסור לסתמו, איז געשטאנען דא מ ח, איז געשטאנען דא אזוי, אז אויב די יין איז יוצא דרך די נקב האט דער מחבר געהאלטן, דעמאלס איז אסור לסתמו, מדרבנן, מפני דמחזי כמסכם דווקא סתמו בדבר שאינו דרך לסתום בו, כגון צרור קטן או קיסם. אבל מותר לכולי עלמא לסתום בעץ, כגון בברזל כמו שהיא דרך תמיד לסתום בו, אזוי ווי מ'האט געלערנט כמה סעיפים, אז דו לייגסט אריין pipes, אדער לייגסט אריין א שטאפער, אדער א קראן, anything that was normal אין יענע צייטן אריינצולייגן, די אלע מיני זאכן, איז מותר, ווייל מ'לייגט עס אריין, עס איז, דאס איז די דרך, ס'הייסט נישט צוגעלייגט צו די זאך. לומר שאינו מכוון, אז מ'מעג מאכן א רמז, זאגן אז ער האט נישט אינזין, דכיוון דבאמת מכ כיוון דבאמת מכוון הוא לסתמו, ואם הוא תלמיד חכם, דכיוון דתלמיד תלמיד חכם און אין לחוש בו שאם נותן על ידי הרמה, יבא לעבור על איסור דרבנן זה אפילו בלי הרמה, ווייל ער ווייסט די הלכה. שוין, וכז אמר אברהם, אף דקיימא לן דא איתן אין לנו תלמיד תלמיד חכם, אונז האבן נישט קיין עכטע תלמיד חכם, וואס האט די דיני תלמיד חכם, מכל מקום לענין זה אין להחמיר עיין שם ויש חולקים עליו, אז נישט אזוי אז אפילו היינט איז שוין נישט דא די תלמיד חכם. און די משנה און די שולחן ערוך הרב פסק'נט יא אזוי ווי די מגן אברהם, אזוי ווי רוב מאל ווען ער נעמט אן די מגן אברהם אז אז יא נעמט מען יא אן אז יא היינט קען א מענטש זיך זאגן א מענטש קען האבן די דין תלמיד חכם אפילו איז נישט די גרויסע תלמיד חכם וואס קען נישט איך ווייס כל התורה כולה אזוי ר' חיים קניבסקי. okay so וואס איז למעשה מיט די מיט די זאך? יא like וואס איז מיט הא מיט די braces? א מענטש האט braces איז דארט לייגט מען געהעריגע שעוה so איך מיין ס'איז א פראבלעם אבער I feel very bad for these people ווייל איך גלייב אז ס'שטעכט זיי ס'מאכט זיי זייער זייער נערוועז כ'האב געוואלט טראכטן אז אפשר איז עס נאר א אפשר העט ער נישט שמירן ס'איז נאר אפשר א גזירה און פאר א פאר א חולה שאין בו סכנה let's say if you say ס'טוט זייער שטארק וויי פאר א קליינע פאר א קטן אזא מין זאך אדער אפשר אפילו א גרויסע אויב ס'שטערט אים גאר שטארק, אפשר וואלט געווען א היתר, but כ'האב געפרעגט אנדערע און איך מיין אז למעשה איז not true, ס'איז נישט קיין עכטע תירוץ, very nice you feel bad, but למעשה איז אז ס'איז כמעט אוממעגליך נישט צו שמירן, I think די way you do it איז דו שמירסט עס, ממילא די שמירן, דו האסט יא אינזין האסט נישט אינזין, דו מאכסט לכאורה עס א שטיקל פראבלעם. כ'האב מורא אז נישט, if somebody has א היתר, anybody האט אמאל געהערט א היתר please tell me, because ווייס איך נישט, feels that ס'איז זייער א גרויסע חומרא איינער וואס שטעכט אים אריין, ווייסט וואס זיי טוהן, זיי קענען עס טוהן ערב שבת גענוג, מסתמא נישט אייביג און מסתמא נישט יעדער מענטש, כ'האב נישט קיין אהנונג. Okay, און וואס איז מיט soap? Soap איז זייער א גרויסע טוטזיכינג. און די תירוץ איז אזוי, אויב ס'קענסט גיסן די soap, עס רינט נארמאל, און ס'איז נישט דומה צו שמן עב, בעסער געזאגט, שמן עב רעדט מען דא אויך א זאך וואס מ'קען פארשטאפן, right? Any day soaps קענסטו נישט שטאפן, right? That's why איך וואלט מסביר זיין, דארפסט פארשטיין ווי די חומרא קומט, און אפילו א דיקע שמן איז אויך סך הכל א גזירה. So any day מיני זאכן, דו לייגסט אריין א לאך, ס'וועט אראפרינען, ס'בלייבט נישט דארט, so לכאורה איז דאס נישט געווען די מין דיקקייט ווי ס'איז דא דארט. איז א רינעדיגע soap איז מיט די ones with bubbles א אנדערע שאלה פון כ'ווייס. פון hand soap מעג מען נוצן? אז ס'רינט א רינעדיגע soap, אז דו האלטסט עס און ס'רינט אראפ. ר' משה, די bubbles, קליין די פיצי bubbles איז נישט קיין פראבלעם, די שאלה דו מאכסט נארמאל bubbles א foam, אפשר אנדערע מין שאלה, יא, בעסער, בעסער נישט, דאס האלט, האלט זיך יא, האלט זיך נישט, ווי לאנג ס'דארף זיך האלטן, צו איך וויל עס יא, צו איך וויל עס נישט, better to stay away from די, פון די וואס מאכט א foam, אבער אויב נישט, אויב ס'רינט איז מותר, ס'איז דא אינטערסאנט אז ס'איז דא א ר' משה שרייבט אין א תשובה אז ביי זיך אינדערהיים פלעגט ער אריינגיסן וואסער אפילו אין די hand soap, ווייל אולי איז יא דא די פראבלעם, און ס'איז דא וואס האבן אנגענומען אפילו מען פארשטייט בעצם נישט, איז בעצם א ווייט זייער א ווייטע חומרא. Okay, יוד בית, let's finish יוד בית, בעצם האט מען שוין געלערנט יוד בית, מען האט שוין מסביר יוד בית ווען מען האט שוין געלערנט אין אנפאנג, איז א זאך איז אזוי, איז יוד בית, סכין שהיא תוכה בכותל, ס'הייסט דעמאלטס האט מען גערעדט אז מען שטעקט עס אריין א מעסער וואס ליגט אין א פאס, איז אין א פאס איז דא אזוי, מען געהאט א מחלוקת, די מחבר האלט אז איינמאל ס'איז שוין אריינגעפושט קענסט שוין ארויסנעמען, און אפילו עס ארויסנעמען אין שבת עט זיין אפשר א פסיק רישא, דאס הייסט עט זיכער מאכן גרעסער די לאך, אפילו אזוי איז מותר. די רמא האלט ניין, אויב ס'איז א פסיק רישא אז דו גייסט מאכן א גרעסערע לאך איז דא א איסור. וואס דארפסטו טון? דארפסט אויך ארויסנעמען פון ערב שבת, און דאס הייסט ווייל ס'איז אריין און שוין אויך ארויס איינמאל פון די פאס, די מעסער ווערט שוין נישט גרעסער די לאך, ממילא איז עס מותר אין אנדערע. ווייל דעמאלטס איז עס מסודר, עס איז דא, מ'האט שוין מסתמא רוב מאל אריינגענומען אסאך מאל ארויס, און אויך ס'איז comfortable, ס'איז נישט א גרויסע לאך. דא רעדט מען אז ס'איז אריינגעפושט איינמאל, די ערשטע מאל צו מאכן די לאך, so ס'איז זייער tight, עס ארויסנעמען נאכאמאל איז א פסיק רישא. דארט האט משנה ברורה גע'פסק'נט אזוי אז לחומרא, חוץ אויב ס'איז דא אסאך אנדערע היתרים, און עס איז א יסודות'דיג בעצם שאלה, פסיק רישא דלא ניחא ליה מקלקל די אלע מיני זאכן, נאר ווען ס'איז דא די אלע מיני תירוצים האט די משנה ברורה דארט גע'פסק'נט אז מ'מעג, און אויב נישט נישט, דא גייט מען זעהן א נפקא מינה צווישן א מחובר און א און א און א דבר תלוש, ס'הייסט א וואנט אדער א ספסל. סכין שהיא תוכה בכותל של עץ מבעוד יום, אסור להוציא בשבת כיוון שהיא דבר מחובר. אבל אם היא תוכה בספסל אויב ס'איז אין א ספסל, א באנק, וואס דאס איז א דבר וואס איז וואס איז תלוש, וכן כל דבר תלוש, מותר להוציא, ואם דצף ושלף מבעוד יום, אויב ס'איז שוין אריינגעפושט און שוין ארויסגענומען אויכעט, דעמאלטס איז שוין זיכער נישט קיין פסיק רישא, איז אפילו בכותל שרי, זאגט די רמא. זאגט די משנה ברורה ס'קטן ענין א' של עץ, נקט של עץ דבכותל של לבנה מצוי כמה פעמים שאין שורותיהם מדובקין זו בזו, ואז מותר להוציא אפילו אם לא היה דצף ושלף מבעוד יום. סא דא רעדט פון אזא פאל בעצם וואס ר' אהרן פרעגט, וואס זאל זיין אויב ס'איז א מענטש האט האט שטיינער וואס ער לייגט עס אינצווישן די שטיינער, יעצט די שטיינער איז נישט touch ט נישט איינער סאיז דא גענוג פלאץ, ממילא דארט איז נישט זיכער אז דאס עפעס אויפטוהן עס מאכן גרעסער איז טאקע זיכער מיטל לויט יעדעם איינעם, אסור להוציא לידי צו שכיוון שהי' בתחילה תקיע קצת בחוזק, אי אפשר שלא יתרחב הסדק שם, ועשית נפק כל שהוא בכותל מחובר יש בו משום קודח די תולדות דבונה ואף דאין מכוון לזה כמפסיק רשי ועיין לעיל בסעיף קטן י א, משנה ברורה מה שכתב מדעת אחרונים בזה, נאך איין סעיף קטן נ ג, שרי, געשטאנען דא אויב כ'האב געמאכט ארויסגענומען אויכעט, די פשט כ'האב שוין אריין און ארויס צוויי מאל געריבן דארט, איז עס מותר להוציא, ואף להחזיר ולדחוף אותו בכותל, דכיוון דכבר נעץ הסכין בכותל מבעוד יום, והוציא, והדר נצעו, כבר הרחיב מקום מושבו ודתו לא הוה פסיק רישא, אבל אם לא חזר ונצעו מבעוד יום, ער האט עס נישט צוריק אריינגעלייגט, נראה דאסור לדחוף אותו בכותל, עדיין לא יתרחב במה שהוציא פעם אחת מן הכותל. לגבי, ס'איז דא א א ר' יצחק אלחנן וואס איז מער מיקל אין די גאנצע ענין, if someone ever has די שאלה דארף פרעגן א רב. Okay.